Elimizde ózleriniń ájayıp ónerleri menen xalqımızdıń názerine túsken bir neshe insanlar ótken. Olar jaǵımlı xosh hawazları, sheberlik penen shertken sazları yamasa dóretken namaları menen ıqlasbentleriniń alǵıslarına miyasar bolıp, isimlerin xalqımız yadına mórlep ketken. Sonlıqtan da aramızdan ketkenine qansha waqıt bolsa da, olardıń isimleri umıtılmaydı. Qaraqalpaqstan xalıq baqsısı Sálmenbay Sadıqov jaqsı sazende, bir neshe namalar dóretken melodist-kompozitor bolıw menen sheklenip qalmay, sazendelik ónerin keyingi áwladlar dawam etsin degen niyette alamoynaq duwtar soǵatuǵın sheber usta edi. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq artisti Sulıwxan Mámbetova qaraqalpaq qosıqshılıq óneriniń pidayısı edi. Ol ótken ásirdiń 50-jıllarınan baslap respublikamızdıń basqa jerlerde ótkerilgen mádeniyat kúnlerine qatnasıp, qaraqalpaq xalıq qosıqların basqa xalıqlarǵa maqtanısh etip tarqatıwǵa úlesin qostı. Onıń ırǵaqların kámine keltirip atqarǵan «Miyankól», «Nigarım» qosıqları keyingi qosıqshılar ushın úlgi bolıp qaldı. Háy, doslarım-ay. At tolıptı Miyan-aw kóldiń tayları-ay. Qoyın satıp qozıń-aw qılar baylar-ay. Arjaǵı Túrkistan, berjaǵı Qoqan. Háziretimniń qádem-aw urǵan jayları-ay. Háy, jayları-ay. Mańlayıńda qarań-aw, sulıw jalıń bar. Ekewmizdi duwshar-aw qılǵan biri bar. Kórineseń qarań-aw jannıń astınday. Ústińdegi batır-aw, qayda Bayshubar? Háy, Bayshubar-ay. Súrindiń be bálent-aw tawdıń tasına-ay. Ózi ráhim qılǵay-aw kózdiń jasına-ay. Ústińdegi arıslanıń qayda, Bayshubar? Taslap keldiń qaysıń-aw tawdıń basına-ay. Háy, basına-ay. 14-inde meniń-aw baxtım ashılǵay. Duz-nesiybem Baysın-aw elge shashılǵay. 90 attan ozıp-ey kelseń, Shubarım. Tórt tuyaǵıń aq siyneme basılǵay. Háy, basılǵay-ay. Shashsenemdi deseń-aw, tallap kóreyin. Ne ushırassa men baq Ay, bilmeymen seniń halıńdı, bilmeymen seniń halıńdı, kewlimde kóp ármanım. Qaramay qalsań júzime-aw, keter jáne dármanım. Ráhim etip janıma, bir zaman otır, jananım. Júrek bawırım eritip-aw, hayran etpeń, nigarım. Aysánemniń halın-aw, xarap etpe, nigarım-ay. Kórdim seniń júzińdi, aqıl-huwshım ketip tur, júrek penen bawırımnan-aw, hám nishteriń ótip tur. Zulımıń menen táwir yar, janǵa japa shegip tur, meniń ǵamlı kewlimdi-aw, hayran etpe, nigarım. Aysánemniń halın-aw, xarap etpe, nigarım-ay. Ay, túriń xosh, múláyim, sóylemekке tiliń joq. Qurı baǵqa megzeyseń, ashılǵan bir gúliń joq. Baǵ ishinde sayrawǵa xosh namalı qusıń joq. Mágar bul baǵ ishinde shashı súmbil yarıń joq. Aysánemniń halın-aw, xarap etpe, nigarım-ay. Ay, mágar bul baǵ ishinde shashı súmbil yarıń joq. Aysánemniń halın-aw, hayran etpe, nigarım. Meniń ǵamlı kewlimdi-aw, biymar etpe, nigarım-ay. Qalbiyke Mátyakupova ótken ásirdiń 60-jılları xalqımız arasınan shıqqan tuwma qosıqshı sıpatında ıqlasbentler názerine túsip, zamanlasları arasında tanımalı qosıqshı boldı. Onıń atqarǵan qosıqları úlken jastaǵı adamlardıń yadlarında elege shekem saqlanıp kiyatır. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Keńesbay Niyetullaev óziniń tembrli xosh hawazı menen xalıqqa tez tanıldı. Qısqa ómiri ishinde Qaraqalpaqstan teleradiokompaniyası janındaǵı ansambl qosıqshısı bolıp, 100den aslam qosıqlardıń birinshi atqarıwshısı boldı. Sonlıqtan da onıń ismi qosıqshı sıpatında tek dosları arasında ǵana emes, al barlıq qosıq shaydalarınıń yadlarında qaldı. Sáhár waqta shıqsam Mashıq tawına, gúzdi kún shıǵıpsań, tańnıń juldızı. Gúmis bulaqlardıń shoq jaynawında seni eske saldı Ámiwdiń qızı. Gúmis bulaqlardıń shoq jaynawında seni eske saldı Ámiwdiń qızı. Asqar taw Elburız aspanǵa tiygen, sımbatlı aq túsin kókshi bult súygen. Báhár bayramında aq kóylek kiygen, qurqıńdı yad ettim, Ámiwdiń qızı. Báhár bayramında aq kóylek kiygen, qurqıńdı yad ettim, Ámiwdiń qızı. Kórsem sıń-sıń kúlgen suwların taydıń, tıńlap shopan tepken sesin tırnaydıń. Sonda bir sen bolıp shadlıǵım, qayǵım, jamalıń eleser, Ámiwdiń qızı. Sonda bir sen bolıp shadlıǵım, qayǵım, jamalıń eleser, Ámiwdiń qızı. Saǵınıshlarıń biylep bar taqatımdı, tas ústinde turdım oqıp xatıńdı. Jazsam jaz semende oyıp atıńdı, tawlar yadlap aldı Ámiwdiń qızı. Jazsam jaz semende oyıp atıńdı, tawlar yadlap aldı Ámiwdiń qızı. Tawlar yadlap aldı Ámiwdiń qızı. Tawlar yadlap aldı Ámiwdiń qızı. Tawlar yadlap aldı Ámiwdiń qızı.